نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه لا نبي ولا رسول بعده اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا ورزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم اما بعد الحمد لله اتسنيمة الله سبحانه وتعالى kita dipertemukan kembali di majlis Al-Bukhari Majlisul Al Iman taman dari taman-taman surga yaitu majlis Al-Ilmu Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan kajian kita masih dalam kitab tahajud bab yang ke-10 kemarin belum selesai kita bahas ada dua hadis kita akan menyempurnakan dan akan melengkapi pembahasan bab yang ke-10 di kitab tahajud di mana babnya adalah babun kaifa salatun nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana salat Rasulullah wa kam kana an yusalli bil lail dan berapa rakaat Rasulullah salat malam e, potongan bab yang pertama itu kaifa kana salatun nabi bagaimana salat nabi itu yang ingin dibahas oleh Imam Bukhari rahimallahu berapa rakaat dia salam itu berkaitan dengan dengan salamnya maka dia bawakan yang pertama hadis Abdullah bin Umar ketika ada seorang sahabat bertanya kaifa salatul lain bagaimana salat malam maka Rasulullah menjawab salatul lain matna matna dua rakaat dua rakaat maksudnya dua rakaat salam dua rakaat salam <tuh> kemudian Wakamkan Nabi Yusuf di billet ini. Kalau ini uh, judul ini potongan yang terakhir, beliau akan membahas tentang jumlah rakaat yang dilaksanakan oleh Nabi ketika solat malam. Maka dia bawakan tiga hadis, tiga riwayat. Satu riwayat ibnu Abbas yang kemarin sudah kita bahas. Di riwayat ibnu Abbas. Kanat salatun Nabi nabiy 13 raka'atan ya'ni bil-lail. Riwayat Ibnu Abbas, Rasulullah salat malamnya 13 rakaat. Tanpa ada penjelasan, apakah semua 13 rakaat itu adalah salat tahajjud atau ada salat sunnah qabliyah subuh dia masukkan atau bagaimana? Ini uh, lafaz hadis Ibnu Abbas masih butuh penjelasan. Kemudian beliau membawakan lagi di bawahnya riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Ada dua riwayat. Riwayat yang pertama, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah haddatsani Ishaq. Haddatsani Ishaq. Siapa Ishaq ini? Nah, ishaq ibnu Ibrahim atau Ishaq ibnu Rahawiyah. Dari mana beliau? Turkmenistan, Marwah. Hidup di zaman Imam Ahmad. Qala hadathana Ubaidullah ibn Musa ini Al-Kufi. Ubaidullah ibn Musa Al-Kufi. Beliau ahli hadis yang hidup di zamannya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Hidup di zamannya Imam Asy-Syafi'i. Dan Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ini Ubaidullah ibn Musa ini juga Imam Bukhari meruatkan langsung hadis dari beliau. Tapi kenapa di sini dia pakai perantara Ishaq? Tidak langsung Ubaidullah ibn Musa. Ini menandakan bahawa hadis ini didengar oleh Imam Bukhari rahimahullah dari Ishaq kemudian dari Ubaidullah. Sekalipun Ubaidullah ibn Musa juga guru Imam Bukhari. Tapi untuk hadis ini dia tidak dengar langsung dari Ubaidullah. Tapi dia dengar dari Ishaq Ibn Rahawai. Ishaq mendengar dari Ubaidullah Ibn Musa Al-Kufi. Sehingga di sini beliau pakai wasitah perantara Ishaq. Karena kalau dia langsung mengatakan e, mengabarkan kepada saya Ubaidullah Ibn Musa maka ini namanya Tadlis. Ya? Ini namanya Tadlis tapi tadis khafi tersembunyi karena Ubaidullah bin Musa gurunya jadi bisa saja dia mengatakan saya mendengar hadis ini dari Ubaidullah bin Musa tapi karena ahli hadis itu amanah di dalam menyampaikan ilmu apa yang mereka dengar ya dari gurunya disampaikan dia dengar dari gurunya apa yang mereka tidak dengar atau hadis yang tidak dengar dari gurunya mereka mengatakan saya tidak mendengar dari dari si fulan jelaskan nah, kalau dia melakukan pemalsuan namanya mudallis orang yang memalsukan hadis qala akhbarani isra'il ini uh, cucunya Abu Ishaq As-Sabi'i Israil ibnu Yunus ibnu Ishaq Israil ibnu Yunus ibnu Ishaq beliau ulama Kufah ulama besar Misyra'il hidup di zamannya Imam Malik rahimahullah hidup di zaman Imam Malik rahimahullah An Abi Hasin ini kata semua orang-orang Kufah Abu Hasin nama aslinya Uthman. ibnu Asim ulama Kufah ya Abu Hasin nama aslinya Uthman ibnu Asim. Beliau ulama Kufah yang hidup sezaman dengan Imam Az Zuhri. Begitu juga dia meruatkan dari Yahya ibnu Wasab. Yahya ibnu Wasab juga ulama yang berasal dari Kufah satu masa dengan Abu Hasin. Jadi ini Karin. Karin itu teman. Makanya ada yang disebut dengan Jin Karin. Ini yang senantiasa menemani seseorang. Ini Korin, ya. Nah, karena mereka ini Korin, maka ini namanya riwayatul akran. Riwayatul akran artinya teman meriwayatkan dari temannya sendiri. Karena mereka seletingan, maka disebut riwayatul akran. Yahya bin Wasat mendengar hadisin dari Masruk. Jadi Abu Hasin beliau tidak gengsi untuk mengambil hadis dari temannya sendiri yang ilmu. Memang seperti itu ilmu. Jangan mengukur tua atau mudanya. Selama ilmu itu tidak ada pada kita, ada sama orang lain dan orang itu lebih muda dari kita atau dia lebih kita lebih pintar dari dia, tetap kita ambil ilmu itu. Tetap kita ambil, jangan gengsi. Karena sifat gengsi menerima kebenaran itu sifatnya ahli kitab. Yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an, "Wa idza qila lahumuttaqillaha akhadhatuhul 'izzatu bil itsmi fahashbuhujahanam." Mereka ini orang Yahudi ketika suruh beriman sama Rasulullah, maka mereka gengsi. Sifat gengsi mereka membuat mereka rida mempertahankan kekufuran. Nah akhirnya mereka menjadi penghuni neraka. Nah, umat Islam diberikan peringatan oleh Allah jangan sampai memiliki sifat itu. Di antaranya apa? Di antaranya ya kita terima ilmu itu dari mana saja selama kebenaran. Ini Abi Hasin tidak gengsi untuk mengambil hadis dari temannya sendiri yaitu Yahya ibnu Wathab. Banyak antum yang bahasa Arabnya kurang belajar sama teman yang sudah faham. Ya sekalipun badannya besar atau umurnya lebih tua, jangan gengsi untuk belajar. Karena apa yang dipertahankan bersama kebodohan, tidak ada kemuliaan. Ya, tidak ada kemuliaan bersama kebodohan. Maka jangan gengsi untuk belajar. Yahya ibnu Wasdak meruatkan hadis ini dari Masroh. Siapa nama bapaknya? Al Ajda. Masroh ibnu Al Ajda. Ini Mukhtar. Dari mana beliau? Dari Kufah. Qala sa'altu Aisyah radhiyallahu anha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Aku bertanya kepada Aisyah tentang salat Nabi di waktu malam, salat malam. Faqalat sab'un tis'un wa ihda siwa raq'atay al-fajr. Di riwayat Masruq Aisyah mengatakan Nabi terkadang solat tujuh rakaat, terkadang sembilan rakaat, terkadang sebelas rakaat. Selain dua rakaat sebelum solat subuh. Nah ini, Aisyah menceritakan solat Nabi ketika sudah usia tua. Karena Nabi SAW terkadang solat tujuh rakaat, sembilan rakaat. Keumumannya beliau solat sebelas rakaat. akan Aisyah radhiyallahu anha. Jadi paling banyak di riwayat Aisyah itu 11 rakaat. Kemudian Imam Bukhari rahimahullah mengeluarkan lagi hadis Aisyah dari jalur yang lain dari jalur Al Qasim Ibn Muhammad Ibn Abi Bakar. Kala Imam Al Bukhari hadda Ubaidullah ibnu Musa. Nah di sini Al Imam Al Bukhari langsung mendengar hadis ini dari Ubaidullah Ibn Musa yang tadi ya itu lewat perantara Ishaq Ibnu Rahawayya atau Ibnu Rahawayy. Jadi Ubaidullah Ibnu Musa itu juga guru besar Imam Al-Bukhari di Kufah. Qala akhbarana Hamdalah ini Hamdalah Ibnu Abi Sufyan beliau Al-Makki ulama yang berasal dari Mekah satu tabaqah sama siapa? Sama Ibnu Juraij Ibnu Juraij Al-Makki yaitu ulama yang hidup di zaman tabi'in tapi periwayatannya riwayat tabi'ut tabi'in karena tidak sempat belajar hadis ke salah satu sahabat Kemudian Alhamdulillah meriwayatkan hadis dari Al-Qasim Ibn Muhammad Ibni Abi Bakar. Ini Al-Qasim masih ada hubungan kerabatan dengan Aisyah radhiyallahu anha keponakan Muhammad bin Abi Bakar ibn, uh, Abu Bakar As Siddiq. Jadi Qasim ini cucu Abu Bakar As Siddiq, ulama yang terkenal di Madinah. Samutan, dia orangnya pendiam. Ya, Al Qasim ibn Muhammad kana samutan, pendiam. Dia meruatkan dari bibinya Aisyah radhiyallahu anha, karena dia Qasim

Padahal di riwayat ini paling banyak tadi, riwayat masruk berapa? Sebelas rakaat. Di sini kok tiga belas rakaat? Minha al-witru. Dari tiga belas itu sudah masuk dalamnya witir. Warab atal fajri. Dan sudah masuk di dalamnya dua rakaat sebelum suh, subuh. Dua rakaat sebelum subuh. Jadi kalau dikeluarkan dua rakaat sebelum subuh, Berarti sisa berapa? 11 rakaat. Berarti riwayat Qasim ibnu Muhammad sama riwayat Masruq bin Al-Ajda ketika kedua-duanya mendengar uh, kabar tentang salat malam Rasulullah paling banyak itu 11 rakaat. Paling banyak 11 rakaat. Nah, menjadi pertanyaan kita bagaimana Imam Bukhari memahami hadis Ibnu Abbas? Ibnu Abbas mengabarkan bahwa Rasulullah salat 13 rakaat salat malam. Sementara hadis Aisyah paling banyak 11 rakaat. Kemudian di sini ada dua kemungkinan. Ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan yang pertama Imam Bukhari rahimahullahu taala ingin menjelaskan bahwa Rasulullah paling banyak Sholat malam 13 rakaat. Berarti apa? Diawali dengan sholat pembukaan. Berapa rakaat kemarin pembukaan sholat malam? Dua rakaat dengan membaca surah yang pendek-pendek. Pembukaan, permanasan. Baru setelah itu membaca di rakaat yang selanjutnya membaca surah yang panjang-panjang. Bisa jadi itu yang diinginkan oleh Imam Bukhari rahim Allah paling banyak 13 rakaat sama 11. Kemudian kemungkinan yang kedua, Imam Bukhari ingin menjelaskan hadis yang disampaikan oleh Ibnu Abbas bahwa Rasulullah salat 13 rakaat itu akan ditafsirkan dengan hadis Aisyah radhiyallahu anha. Ketika Aisyah mengatakan Nabi salat malam 13 rakaat. Setelah itu dia perinci. Ya, intinya semuanya salat malam. Bukan salat wajib, salat malam. Masuk dalamnya salat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Bisa jadi Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala ingin menjelaskan bahawa hadis yang disampaikan oleh Ibn Abbas bahawa Rasulullah salat 13 rakaat kemungkinan yang dia maksud juga masuk di dalamnya 2 rakaat salat sunnah sebelum subuh. Sehingga apa 13 rakaat. Jadi dua kemungkinan ini kita tidak tahu mana yang diinginkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah Karena di judulnya dia mengatakan wa kam kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli bil lail. Wa kam kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli bil lail. Berapa rakaatkah Rasulullah salat malam? Jadi di riwayat Bukhari hanya ada dua riwayat yang paling banyak 13 sama 11. Apakah beliau akan mengatakan bahwa kedua-duanya itu apa? Ah, 13 itu dia ambil, kemudian 11 juga atau yang dia maksud ingin menjelaskan bahawa hadis Ibnu Abbas itu ditafsir dengan hadis Aisyah radhiyallahu anha, jadi jatuhnya tetap 11 rakaat. Allahu a'lam bima qasad al-Bukhari rahimahullah. Jadi dari sini riba 10 kaifa kana salatun nabi? Bagaimana salat malam Rasulullah dia salat malam dua rakaat salam dua rakaat salam kemudian wa kam kana an-nabi yusalli min al-lail berapa rakaat Rasulullah salat malam di usia tua Nabi sallallahu alaihi wasallam sering salat tujuh rakaat sembilan rakaat kemudian sebelas rakaat kadang-kadang ini ketika sudah di usia tua namun di usia beliau masih segar masih muda ya belum terlalu tua maka kebanyakan sholat beliau 11 rakaat itu kesaksi Aisyah radhiyallahu taala Allahu a'lamu. Baik kita masuk ke bab yang baru yaitu kitab uh, bab nomor 11 bab qiyam nabi sallallahu alaihi wasallam bil lail min naumi wa ma nusikha min qiyamil lail wa ma nusikha min qiyamil lail. Baik. Man saya qira fil ما شاء الله ايوه رأف انت اقرا عبد العزيز ارفع صوتك بسم الله الرحمن الرحيم باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله بالليل من نوام من نومه وما نسخ من قيام الليل هذا لا يندر الا الكتاب تعالى يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وتأوق وقيلا إن لك في النهار طويلا سورة المزمل وقوله قال لا تصوه ألا فتاب عليكم فأقرأوا ما تيسر من القرآن قال سيكون منكم مرض وآخرون يضربون وآخرون ليس وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا Wahai tuh kotimu lian fuzikum min khairin tajidhu in dhu Allah min khairin tajidhu in dhu Allah wahai yang waad majerah rotul muzammil kola Abu Abdullah kola bnu Abbasin radhiyallahu anhumah nashya koma bilabasya wat a wat an kola kola muta mutaatan bil Quran ashad dum ashad muwafaqatan lisa lisamaihi wa basar wa basarihi wa qabli wa qalbihi liwati'u liwati'una liwati'u liwafiqu wa bihi qala hadatsana abdul aziz ibn abdullah qul hadatsani muhammad ibn ja'far an humaydin annahu sami'a anas ibn malik radhiyallahu anhu yaqul كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن نظن أن لا يصوم أن لا يصوم منه ويصوم حتى نظن أن لا, أن لا يفتر وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته. تابع تابعه سليمان وابو خالد وابو خالد الاحمر okay. عن حميد طيب قصب العس قال الامام البخاري رحمه الله باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل من نومه وما نسخ من قيام الليل bab bangunnya Rasulullah di waktu malam dari tidurnya untuk qiyamul lail dan pembahasan bahwa qiyamul lail sudah dimansuh sudah dimansuh mansuh itu dihapus hukumnya di sini al Imam Al Bukhari rahimahullah akan membahas tentang hukum qiyamul lail dia memberikan isyarat ya bermaksud untuk menjelaskan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah dari Aisyah radhiyallahu anha di mana Aisyah radhiyallahu anha mengabarkan bahwa inna Allah aftaradah قيام الليل إن الله افترض قيام الليل فقام النبي صلى الله عليه في أول سورة المزمل فقام النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه حولا فتعيش رضي الله عنها سنقه الله طلع مواجب كان صلاة قيام الليل صلاة تعجد pada نبي dan para sahabat. Akhirnya Rasulullah dan para sahabat selama setahun kata Aisyah itu melaksanakan qiyamul lail. Selama setahun setiap malam. Thumma khaffafa anhu. Kemudian apa di dihapus di akhir surah. Ayat surah Alim an lan tuhsu fataba faqra'u ma min al-Qur'an. Ini Uh, ayat yang menghapus tentang kewajiban salat qiyamul lail karena di awal surah Allah berfirman Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila wahai orang yang berselimut dirikanlah ya salat malam illa qalilan kecuali sedikit kamu sisakan untuk tidur nisfahu atau kamu melaksanakan salat malam setengahnya nisfahu awin qus minhu qalilan atau kamu kurangi enggak sampai setengah kamu kurangi auzid alaihi atau kamu tambah dari dari setengah maka dengan turunnya ayat ini kata Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah dan para sahabat semua melaksanakan qiyamul lail selama sampai Allah turunkan alimallahu anlantusufata ba'alaikum faqra'u ma tayassara minal quran ini makanya dibawakan oleh Imam Bukhari beliau uh, ingin menjelaskan bahawa awal ayat awal surah sudah dihapus dengan akhir surah hadis itu hadis Aisyah radhiyallahu anha yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tidak dikeluarkan oleh Imam Bukhari rahimahullah kata Ibnu Hajar Al Asqalani kemungkinan tidak sesuai dengan syarat yang sudah disebutkan oleh Imam Bukhari. Tapi menurut dia hadis itu sahih. Dia sahih, tidak sesuai dengan syaratnya. Karena dia sebelum mengarang kitab ini, dia menjelaskan dia akan memberikan syarat yang yang apa yang kuat. Nah, syarat itu mungkin tidak terpenuhi di hadis Aisyah radhiyallahu anha sehingga tidak dia keluarkan di kitab sahih ini. Tapi dia ambil maknanya. Kemudian dia ganti dengan hadis Anas bin Malik yang makna hadisnya mengarah ke situ. Intinya apa? Intinya beliau akan menjelaskan bahwa sholat malam itu bukan sebuah kewajiban lagi. Sudah dihapus kewajibannya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, padahal kalau hadis saya, itu dia bawakan di sini, itu tak jelas. Cuman karena tidak sesuai dengan syaratnya, maka beliau tidak keluarkan hadis itu adanya di Sahih Muslim. Tapi maknanya diambil oleh beliau oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Nah, kemudian di sini beliau membawakan uh, surah Al-Muzammil. Ya, surah Al-Muzammil. Qala Abu Abdullah Ini Abu Abdullah siapa ini? Imam Al-Bukhari rahimahullah. Qala Abu Abdullah Imam Al-Bukhari Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma bil Kalimat nasya'a kata beliau itu bahasanya orang Habasyiah. Habasyiah itu di mana? Ethiopia. Ya. Habasyiah itu itu Ethiopia. Nasya'a itu maknanya qama. Inna nasya'at al laili inna qiyam al-lail. Inna qiyam al-lail. Inna nasya'at al-lail nasya'a Qiyam al-Lil, solat malam. Imam Bukhari ini juga selain ahli hadis juga ahli bahasa. Ya. Bahkan beliau bahasanya tinggi banget. Bahkan terkadang ulama yang mensyarah itu apa? E, bingung dengan penafsiran Imam Al-Bukhari rahimahullah untuk kalimat yang asing. Di kitab tafsir nanti banyak. Artinya apa artinya ulama kita dulu. Mungkin yang kita kenal ahli hadis yang terlintas di benak kita mereka hanya mengguluti hadis. Tidak. Mereka itu ilmu-ilmu alat sudah dikuasai semua. Ilmu alat, ilmu usul fikih, ya ilmu balaqah, ilmu bahasa. Banyak sering saya sampaikan, seorang talib itu harus peka dengan bahasa. Peka dengan bahasa. Talib yang tidak Pekah dengan bahasa, bahasa Arab itu menandakan apa dia tidak memuliakan ilmu. Karena kenikmatan ilmu ini ada pada ilmu alat yang pertama. Karena kalau orang tidak faham ilmu alat, gimana dia mau menyelam ke samudra lautan para ulama. Samudra lautan ilmu para ulama yang ada di kitab kitab berjilid-jilid. Ya. Di ulama kita ini sudah faham semua ini. tentang ilmu-ilmu alat bahasa Imam Bukhari ini. Mungkin yang kita kenal dia ahli hadis, tapi ketika dia berbicara masalah bahasa luar biasa. Jadi tidak boleh seorang talib mencukupkan hanya dengan hafal Quran, belajar hadis, sementara bahasanya non atau lemah. Karena dia nanti akan salah di dalam memahami dalil ya, atau memahami memahami hadis. Ilmu bahasa dikuatkan. Jangan malas menghafal mufradat kosakata Walaisal mar'u yuladu aliman. Di orang yang lahir itu tidak ada yang langsung pintar. Sekarang orang kan ingin pintar, tidak mau berjuang. Tidak mau berjuang menghafal dari sedikit-sedikit. Baik. Lihat ini salah satu apa salah satu gambaran betapa Imam Bukhari rahimahullah taala menguasai bahasa. Ya. Nasha'a qama bil habasyah. itu dia ingin membahas kalimat di dalam surah Al-Muzzammil inna nasyi'at lail kalimat Nashi'ah itu artinya qama nasya'a qama pakai okay. bahasa etiopia nasya itu artinya qama berdiri kalimat waqan kata beliau muwafaqatan lil Quran Ashadu muwafaqatan li sam'ihi wa basirihi wa qalbihi jadi makna waq'an yang ada di ayat di dalam surah Al-Muzzammil ini asyad waq'an wa aqwa muqila kalimat waq'an akan dia bahas ini. kalimat waq'an ya, lihat ya perhatikan kita belajar sama para ulama rahimahullah bagaimana satu kalimat yang asing ini dia bahas ulama dicari makna yang sebenarnya kalimat waq'an tad waq'an wa aqwa atau qila. Apa kalimat waq'an itu? Qalam muwata'atan lilquran Qur'an. Qala lilquran lil Qur'an. Ai asyaddu muwafaqatan li sam'ihi wa basarihi wa qalbihi. Maknanya adalah bacaan Al-Qur'an yang kamu baca saat qiyamul lail itu lebih cepat dan lebih besar pengaruhnya ditangkap oleh pendengaran dan juga penglihatan basar dan hati. Makanya dianjurkan kita ketika sholat malam itu apa dikeraskan sedikit suara. Karena pada jasad kita ini ada sekian persen itu cairan, yaitu darah. Dan cairan itu lebih mudah terpengaruh oleh suara. Makanya ada Allah wa'alami benar atau tidak. Tapi penelitian kekinian ada uji coba. Jadi dimasukkan di satu kulkas ya, bejana air. Kemudian didinginkan, dibekukan. Kemudian disterlin apa Al Quran, Setelin Al Quran. Yang satunya juga ada berjana dibekukan di dalam apa di isi air dibekukan di dalam kulkas. Kemudian disterlin suara musik sampai membeku. Mulai dari cair sampai membeku. Ini beri apa e, bersentuhan dengan suara musik sampai membeku. Ini bersentuhan dengan suara Quran sampai membeku. Akhirnya apa? Setelah membeku dikeluarin. Sudah menjadi es. Ternyata apa? Air yang di... Uh, ...stelin. Ayat-ayat Al-Quran sampai membeku. Itu dia membeku esnya bening dia. Tahu kan? Lihat kan? Es itu ada yang bening itu. Kelihatan kayak kaca. seperti bersih. Tidak ada kotoran. Membeku tapi bening. Kelihatan bersih. Sementara... Yang distyling suara musik ini suara musik sampai membeku itu membeku juga jadi es cuman esnya kotor dia lihat kan es itu batu es kalau dia ini kotor ada yang kotor tidak kelihatan ada yang bening mengkilap ya kayak kaca. Nah Subhanallah artinya diteliti oleh para ulama rahimullah bahwa suara itu pengaruh besar pengaruhnya sama cairan sama cairan makanya diantara hikmahnya kata para ulama rahimullah kenapa kita dianjurkan ketika sholat malam dikerasin sedikit suara minimal kita yang mendengar minimal kita yang yang mendengar supaya apa supaya lebih mudah untuk dipengaruhi apa terpengaruhi darah yang ada di dalam tubuh kita makanya di sini beliau menyebutkan muafakatan disamihi pendengaran jadi kalau kita ini mendengar suara kita sendiri itu pengaruhnya besar ketimbang kita tidak ada suaranya yang keluar pengaruhnya besar mendengar suara bacaan Quran sekalipun kita yang mem membaca sendiri kenapa pendengaran pertama kali karena pendengaran ini pertama kali berfungsi bahkan pendengaran ini pertama kali kata Ibnu Qayyim rahimullah, ketika manusia itu diciptakan pertama kali di dalam janin eh apa di dalam rahim janin itu pertama kali dibentuk pertama kali itu adalah pendengaran pendengaran yang dilobangin pertama kali baru setelah itu mata. Jadi pendengaran. Makanya ketika anak bayi itu lahir, pertama kali berfungsi apa pendengaran? Pertama kali yang berfungsi, baru penglihatan. Jadi pendengaran manusia, pendengaran kita pertama kali dilobangin. Makanya dari dalam satu apa satu doa Rasulullah ketika sholat sujud sahwi. Sajadakal alladhi syakka sam'ahu wa basarahu. Dialah zat yang telah membuka lubang telinga saya, telinga saya dan lubang mata saya. Jadi dulu kita ini utuh, dilobangin telinga kita, dilobangin apa mata kita, hidung kita, semuanya akhirnya apa? Akhirnya terbentuk seperti ini. Ini pendengaran. Liwatiu liwafiku. Jadi uh, Quran, suara Quran yang kita baca itu langsung masuk ke telinga, kemudian dipahami oleh hati sehingga pengaruh terhadap diri kita. Kemudian hadis yang dibawakan oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullah, ini ayatnya sudah tapi karena di ayat ini tidak jelas ya, lafadznya yang menunjukkan mana yang dihapus, maka beliau membawakan hadis di bawahnya untuk menunjukkan bahwa qiyamul lail itu tidak wajib. Qiyamul lail tidak wajib, salat tahajud itu tidak wajib. Kala al-imam al-Bukhari rahimahullah haddatana Abdul Aziz ibn Abdullah. Abdul Aziz ibn Abdullah. Ini beliau ulama Madinah. Yang hidup sezaman dengan imam Ahmad rahimahullah Abdul Aziz ibn Abdullah. Kala haddatani Muhammad ibn Ja'far. Muhammad ibn Ja'far. Juga salah satu ulama al-Madani. Yang berasal dari Madinah. Yang hidup sezaman dengan al-imam Malik rahimahullah. قال أن حميد حميد الطويل من حميد بصرة واللي طبقة سابقة البصري أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يا من أنس بن مالك يقول: كتانس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن ألا يصوم منه Terkadang Rasulullah itu tidak puasa selama sebulan. Dia berbuka, berbuka, berbuka. Maksudnya apa? Tidak puasa. Sampai kami mengira, menilai bahawa Nabi di bulan ini tidak puasa sama sekali. Terkadang. Wa yasumu hatta nadunnu an la Terkadang juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau itu puasa setiap hari dalam satu bulan sampai beliau satu bulan itu kami mengira dan menilai dia dia tidak berbuka selama satu bulan. Namanya sardu siap. Puasa setiap hari. Puasa apa? Ya puasa sunnah. Puasa sunnah mutlak. Hanya dibolehkan kita misalkan belum sarapan di jam 7 atau jam 8. Belum makan. Boleh kita langsung meniatkan. Sudah terlanjur. Sudah sekalian mau niat puasa. Tidak ada masalah. Namanya puasa mutlak. Ya, Tidak ada niat puasa muqayyad. Puasa sunnah mutlak. Dan Nabi sering melakukan itu. Sahabat juga melakukan seperti itu. Melihat pagi hari kalau tidak ada makanan di rumah, yaudah saya puasa. Rasulullah melihat bertanya kepada istrinya, tidak ada makanan, kalau gitu saya puasa. Ternyata setelah itu ada makanan, kalau gitu saya berbuka. Jadi tergantung kondisi. Ketimbang tidak makan, ini tidak ada yang dimakan. Kemudian niatnya tidak puasa. Kan lebih baik kita niatkan puasa. Jadi ibadah dia ya perkara nanti ada makanan setelah itu kita makan tidak ada masalah yang penting selama kita lapar bernilai ibadah puasa ya bernilai ibadah ibadah puasa nah, ini dikabarkan oleh Anas bahwa Yasum hatta nabun Allah yuftir kadang Nabi apa puasa setiap hari namanya Yesrudus Saum puasa setiap hari hatta nabun Allah yuftir sampai kami menilai Nabi dalam sebulan tidak pernah berbuka. Artinya puasa setiap hari. Puasa setiap hari. Wa kana la tashau an tarahu min al-laili musalliyan illa ra'aitahu. Dan kamu tidak menginginkan, tidaklah kamu punya keinginan untuk melihat Nabi salat malam kecuali kamu lihat dia salat. Kenapa? Karena Rasulullah itu dia terkadang salat di awal waktu, di pertengahan, di akhir. Semuanya pernah dilakukan kata Aisyah radhiyallahu anha. Nah ini yang ingin dijelaskan oleh Imam Bukhari di awal judul Babu Qiyamun Nabi sallallahu alaihi wasallam bil min naumi. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan bangun dari tidurnya untuk melaksanakan salat? Solat apa? Salat tahajud. Maksudnya apakah ada waktu tertentu selamanya dia di awal waktu atau di pertengahan atau di akhir? Ternyata apa? Kata Anas bin Malik tidak. Ya Rasulullah melaksanakan sholat tergantung kondisi jasadnya. Ringan di awal, dia di awal. Ringan di pertengahan, di pertengahan. Ringan di akhir, dia di akhir. Makanya kata Anas, kalau kamu ingin lihat Nabi sholat, sholat pasti kamu mau lihatnya. Karena kalau misalkan dia malam ini dia sholat di awal, di awal waktu. Ternyata kamu ketiduran. Kamu tunggu dia di malam selanjutnya. Pasti kamu ketemu. karena terkadang dia solat di pertengahan. Di akhir. Bagaimana hadis ini dengan hadis Aisyah? Bahawa Nabi SAW kalau solat malam. Indayasma as-sarih. Ketika mendengar as-sarih. Apa kemarin as-sarih? Suara. Ayam jago ya Ayam jantan. Nabi kata Aisyah itu bangun malam. Untuk Qiyamul Lail. Ketika. mendengar suara ayam jantan berkokok. Ayam jantan melodi dia dengar itu kebanyakan dan keumumannya di awal sepertiga malam akhir. Nah ini Aisyah itu mengabarkan apa yang dia lihat bahwa Nabi kebanyakan seperti itu. Tapi yang disaksikan oleh Anas bin Malik dia juga kabarkan bahwa yang dia saksikan Nabi terkadang sholat di awal waktu, di pertengahan, di akhir. Tergantung kondisinya. Makanya di sini dibuat judul oleh Imam Bukhari rahimahullah bab qiyamun nabi sallallahu alaihi wasallam bil lail min naumihi. Bagaimana Rasulullah bangun malam untuk salat malam? Bangun dari tidurnya untuk salat malam. Apakah selamanya di awal waktu atau di pertengahan atau di akhir? Kemudian wa kana la tasha'u an tarahu min illa ra'aitahu. Kamu kalau mau melihat Rasulullah salat malam, pasti kamu melihatnya. Karena dia berubah-ubah waktunya. Berubah-ubah waktunya. Maka ya La tanas. Ladian aslaya la, la yajis amam. هنا. Ha? Ladian as yam la ghurfa ya la yanfa. Anta kadzalika. La tajlisuna ba'da hadha. Hadza la yatahammas. Ladhi la yatahammas la yajlis amam. تدري هنا وراء Di هنا في الغرفة حتى لا ماذا لا يعمل تشويش ها طيب ولا نائما إلا رأيته dan tidaklah kamu kepingin melihat Rasulullah. Misalkan gini. Jadi Anas bin Malik cerita seperti ini. Kalau kamu kepingin melihat Rasulullah ada keinginan. Saya kepingin melihat Rasulullah solat malam. Kemudian kamu tunggu pasti kamu dapat itu. Ya, karena Nabi solat malamnya, misalkan kamu tidak tidur semalam suntuk. Mau dilihat Rasulullah bagaimana solat malam. Pasti kamu dapat. Tak ada kamu dapatkan di awal malam, kamu terus tidak tidur pasti pertengahan atau di akhir. Isyaratnya apa? Anas bermula cerita mengabarkan bahawa Nabi solat malam tidak ada waktu tertentu ini hadis Anas bin Malik. Kemudian Anas bin Malik juga cerita, kalau kamu kepingin melihat Rasulullah, misalkan kita bilang saya kepingin melihat Rasulullah, pernah tidak dia tidak solat malam, pasti kamu akan melihatnya juga kata Anas. Nah ini yang dijadikan dalil oleh Imam Bukhari rahimahullah. Dalil apa? Dalil bahawa solat malam, solat tahajud itu sudah dihapus kewajibannya. Kenapa dia tidak keluarkan hadis Aisyah yang ada di Sahih Muslim? Padahal jelas lafadznya Allah mewajibkan pertama kali solat malam itu kepada Rasulullah dan para sahabat. Dan itu sebelum turun solat, kewajiban solat lima waktu. Berarti semuanya di Mekah. Dengan diturunkan surah awal surah al-Muzammil. Kemudian setelah itu satu tahun para sahabat solat yang mulai dihapus oleh Allah dengan akhir surah. Alimallahu allan tusuhu wa taba alaikum. Kemudian dari sisi hadis mana? Hadis Aisyah tidak sesuai dengan syaratnya, tidak dia keluarkan. Nah, kalau tidak dikeluarkan berarti tidak ada hadisnya. Imam Bukhari harus cari ganti. Maka dia mencari hadis yang maknanya mengarah ke situ. Bahawa salat malam itu tidak wajib. Dia cari hadis yang sesuai dengan syaratnya. Maka dia temukan hadis Anas bin Malik. Lafadnya apa? Wala na'iman illa ra'aitahu. Kalau kamu kepingin melihat Rasulullah tidak solat malam, kamu juga akan melihatnya. Seakan kamu terus apa? perhatikan perhatikan terus kapan Rasulullah tidak sholat, pasti kamu dapat. Kenapa? Karena Rasulullah terkadang semalam suntuk itu apa? Tidak solat malam. Ya, eh, habis sholat isya, kemudian ke subuh. Sama sekali tidak solat malam. Itu pengabaran dari Anas bin Malik. Istimbatnya apa istimbatnya? Kalau seperti itu, itu menunjukkan bahwa salat malam itu tidak wajib. Karena kalau wajib tidak mungkin Rasulullah meninggalkan sekali-sekali. Yang ditinggalkan oleh Nabi sekali-sekali itu adalah salat sun, sunnah. Berarti maknanya tersampaikan sama dengan makna hadis Aisyah. Inna Allah tarad laili fi awwali surah. Suratul Muzammil. Fa qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hawlan kamilan Nabi Allah mewajibkan qiyamul lail di awal surah Al-Muzzammil sehingga Rasulullah dan para sahabat selama setahun melaksanakan qiyamul lail setelah itu dihapus oleh oleh Allah dengan e, akhir surah Jadi ini yang dimaksud oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimallahu beliau ingin membantah sebagian ulama yang mewajibkan qiyamul lail. Karena ada sebagian kecil ulama mengatakan salat qiyamul lail wajib. Ya. Ini dibantah oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullah dengan ayat dan juga dengan hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu wala na'iman illa ra'aitu. Tabahu Sulaiman, ini Sulaiman bin Milal Al Madani. Beliau hidup satu zaman dengan Imam Sufyan ibn Uyayna. Wa Abu Khalid al-Ahmar ini namanya juga Sulaiman. Tapi Sulaiman ibn Hayyan al-Kufi. Ya satu masa dengan Sulaiman ibn Bilal hidup di zaman Sufyan ibn Uyayna. Baik. Kita masuk ke bab 12, bab aqdi syaitani ala qafiyati ar-ra's idza lam yusalli bil-lail. Naam. Man sayaqra'u Siapa ya, tugasnya? <coughs> Ih, ini tidak <enggak> ngomong. <coughs> Pasti bawa kalian suara. Bagus. Lu PC aja tidak mau. Ayo kerak jaki. Wa la muallif rahimullah ta'ala babun akdi Aqdi syaitani ala qafiyatir ra'si Belum <tip> makan lam yusalli bi bil layl Haddathana Abdullah ibn Yusuf Kuala akhbaran malikun An abi abi, abi zinad an, an, an al a'raji An abi hurayrata radiyallahu anhu An rasulallah sallallahu alaihi wasallam Kuala Ya'kidu syaitanu ala qafiyatir ra'si Ahadikum idha huwa nama thalatha uqadin yadribu kulla uqadatin alaika laylun tawilun barkut fa in istayqadha fadakar Allah an halat uqadatun fa in tawaddu an halat uqadatun fa in sallan halat uqadatun fa asbaha nashit nashitan tayyiban nafsi wa illa nafsi kaslana. hadat lanjut حدثنا معمل بن هشام قال حدثنا إسماعيل بن أولية قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء رجاء قال حدثنا سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم في الرؤيا قال أما الذي يسلق رأسه بالحجر فإنه يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة مكتوبة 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 Baik ini hadis ini uh, kita akan melihat gimana Imam Bukhari memahami hadis ini karena hadis ini diperselisihkan oleh para ulama maknanya apa maksudnya Di sini alimam Imam Al Bukhari rahimahullah من بواد باب عقد الشيطان على قافية الرأس إذا لم يصلي بالليل باب الشيطان من يكت على قافية الرأس قافية تمنى سن تنقو إني يا من إذا لم يصلي بالليل قالوا صلاة عندنا صلاة ملام ya kalau seorang tidak sholat malam kita kalau baca judul ini itu yang ada di benak kita adalah sholat tahajud begitu juga karena posisi hadits ini dikeluarkan juga oleh Imam Budi dalam kitab at-tahajud tapi nanti kita akan menjelaskan apa yang dimaksud oleh Imam Bukhari, apa yang dia pahami tentang hadis ini. عندما نقرأ قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا عبد الله بن يوسف عبد الله بن يوسف من أين أبيان كوفة عبد الله بن يوسف الكوفي سؤال علي علي تبتلل أمه أبناء ابيان أبناء من أين علي مسير مسير قال أبيان Apa ada Abdullah bin Yusuf juga dari Kufah? Mesir, At Tinnis. Qala akhbarana Malik. Malik minaina Hanif. Hanif. Malik minaina. Ha? Madinah. Jismun kabir, sawtun sabir. Jasad besar, suaranya kecil. Nah. Madinah. Akhbarana an Abi Zinad. Mana semua Abi Zinad Nuruddin? Abdullah bin Zakwan. Dari mana dia Nuruddin? Hah? Abu Zinad. Dari mana Abu Zinad? Rafiq. Eh, hey, jangan jemput-jemput sembarangan. Ilmunya tidak berkait. Semua disebut. Mana? Mana? Al-Madani. Dari Madinah itu. Abu Zinad. Abdullah bin Thaqwan. Al-Madani. Aska-aska. Nyebut-nyebut. Tak yakin tapi. Abdullah bin Thaqwan. Al-Madani. Beliau satu masa dengan siapa? Hisham. Ibn Urwah. Hisham Ibn Urwah. قال عن الأعرج الأعرج سليمان من اسم الأعرج؟ ها؟ ها؟ ابن رموس نعم عبد الرحمن ابن هرمس من أين سداد؟ الأعرج المدني أحسنت وإلا يطير المكتب ولا رأسك <applause> أسبع له جناحا janahan. Al-A'rad si pincang, nama aslinya Abdul Rahman Ibn Hurmus. Al-A'rad Al-Madani. Kemudian beliau hijrah ke Mesir. Ribat di Iskandaria. Dan meninggal di sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Siapa nama Abu Hurairah? Abu Hurairah siapa namanya? Abdul Rahman ibn Sakhr. Baik, ini hadis Abu Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Sungguhnya Rasulullah bersabda, kata Rasulullah, yaqidu syaitanu ala kafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad. Syaitan itu mengikat tiga ikatan ya, ketengkuk salah seorang di antara kalian saat dia lagi tidur tiga ikatan. Makanya orang itu berat banget kepalanya. Kayak satu kintal. Nempel di apa bantal. Yadribu ala makani kulli uqdatin. Kemudian dia memukulkan ke setiap ikatan itu di tempatnya. Setiap tempatnya dia apa? Dia sampaikan. Seakan-akan dia mengatakan, membacakan ke tempatnya itu. Alaika leilu tawil. Farqud Itu setiap ikatan itu ada yang dia ee, bacakan di situ alaikalailun tawil oh masih panjang malam masih panjang masih jam 12 nanti tidur lagi tidur Farkut, hai hey, tidur raqada yarqud fa inistaqa jadi kata beliau kata Rasulullah fa in Kalau dia bangun fa dzakara Allah. Fa Allah. Kemudian dia berzikir. Makanya kita dianjurkan sunahkan begitu bangun langsung zikir baca baca zikirnya. Supaya apa? Supaya hilang alaikal lailun tawil itu. Karena setiap orang bangun pasti itu dibisikin sama setan. Ikatan pertama itu dibisikin ke telinga. Lihat jam, aleikalailun tawil masih panjang malam masih jam dua belas farqut bangun jam satu aleikalailun tawil dibisikin ke telinga masih panjang malam masih panjang masih lama subuh farqut tidur dulu ini teman teman kamu belum ada yang tidur hanya ngorok. maka rasulullah memberikan solusi jalan keluar farid stay kalau dia bangun begitu bangun Jangan didengar bisikan setan itu. Langsung fadakar Dia berzikir. Baca zikir sebelum setelah tidur. In halat uqdatun. Kalau dia zikir langsung hilang itu. Satu ikatan. Alayka tawil. Itu sudah hilang. Bisikan itu langsung. Begitu dia membisikkan kita langsung zikir. Hilang. jadi membisikkan. In halat Kemudian fa'in tawadda. Kemudian dia bangun dia berusaha bangun tawadhu dia wudu kalau dia wudu in halat uqdatun bisikan setan itu alaikal lailun tawil itu juga apa akan hilang fa in shalla in nah kalau dia sudah salat maka in halat uqaduhu maka ikatan tiga itu sudah hilang semua Abu Rasulullah, fa asbah nashiyatan, tayiban nafsi sehingga ketika pagi hari masuk waktu solat subuh ya nasyid mama nasyid semangat dia seger tayiban nafs lega jadi pas solat subuh tidak nguap-nguap lagi ya tidak ngantuk-ngantuk sudah segar wa inna asbah khabithan nafs kaslan kalau ternyata tidak, dia ikutin alai kalai lontawil itu, maka dia di pagi hari khabithan nafsi. Apa mendapatkan kesempitan, dia tidak segar, kaslan. Akhirnya apa targetnya? Tidak sampai. Tidak tercapai. Malas. Malas. Hafal malas, aktivitas malas, dan seterusnya. Hadis ini, banyak ulama ya ahli hadis memahami ini salat salat apa? Salat tahajud. Salat tahajud. Salat tahajud. Nah, Imam Bukhari nanti akan kita uh, apa akan kita bahas apa yang dia pahami dari hadis ini. Baik. Kemudian kita bahas hadis selanjutnya dulu. Haddathana Mu'ammal Ibn Hisham. Mu'ammal Ibn Hisham. Ini ada nama ulama Mu'ammal. Ya. Ini bagus juga nama ini. Mu'ammal Ibn Hisham. Beliau dari Basrah. Hidup satu masa dengan Imam Ahmad Rahimullah. Kala haddathana Ismail Ibn Ulayyah. Ismail Ibn Ulayyah ini. Mu'ammal ini menantu dari Ismail Ibn Ulayyah. Namanya khatan. Khatan itu menantu. Menantu Ismail ibn Ulayyah. Ismail ibn Ulayyah mana Basra. Itu masa dengan siapa beliau? Sufyan ibn Uyayna. Qala adatana Aw. Ini Aw ibn Abi Jamilah. Aw ibn Abi Jamilah ini sama ulama Basra. Beliau tabaqahnya Ibnu Jurayj. Afwan, Naam. Auf Ibnu Abi Jamilah. Beliau seorang ulama yang satu masa dengan Ibnu Juraij di Basrah. Haddatsana Abu Raja. Yang Abu Raja Mukhadram. Apa kemari Mukhadram? Orang yang masuk Islam di zaman Rasulullah tidak sempat ketemu Nabi. Namanya Mukhadram. Terputus dari tabakah sahabat terjelma Tuhan. Tidak mendapatkan keutamaan sahabat Siapa nama asli beliau Abu Raja? Imran Ibnu Milhan Al-Basri. Imran Ibnu Milhan Al-Basri. Beliau dulu mendapatkan masa jahiliyah. Jadi Muammar dia. Umurnya 120 tahun. Ya, 120 tahun umur beliau. Jadi sempat mendapatkan masa jahiliyah tempat mendapatkan masa jahiliyah. Beliau melarikan diri saat ketemu Rasulullah. Kemudian beliau karena melarikan diri setelah itu masuk Islam setelah uh, pembebasan kota Mekah. Tapi tidak ketemu lagi sama Rasulullah beliau. Beliau mengatakan Adraktun Nabiya sallallahu alaihi wasallam wa anasyaf. Aku sempat melihat Nabi Muhammad Rasulullah Saat itu Musa saya masih muda. Masih muda sempat ketemu Nabi, tapi belum masuk Islam dia. Saat itu bahkan ketika Rasulullah dakwah dia pergi lari. Ya, enggak mau ketemu Nabi. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi setelah itu beliau masuk Islam. Beliau masuk Islam tapi enggak ketemu sama Rasulullah. Allah takdirkan enggak ketemu sama Nabi sementara Rasulullah masih hidup di Madinah. Ya. Maka dia masuk di Mukhadram. Muammar beliau. Umurnya panjang. Ya, 120 tahun. Panjang. Qala haddatsana Samurah ibnu Jundab. Ini hadis Samurah ibnu Jundab, ini hadis ini aslinya panjang. Di Rasulullah biasa di salat subuh bertanya kepada para sahabat, "Man ra'a minkumul lailata ru'ya?" Ada yang melihat yang bermimpi tadi malam? Ketika kata Jundab, Samurai ibnu Jundab, tidak ada sahabat yang mengabarkan tentang mimpinya. Maka Rasulullah cerita, kata Nabi, adapun saya tadi malam saya mimpi. Didatangi oleh dua orang dalam mimpi itu dibawa ke, pokoknya dibawa keliling. Panjang hadisnya. Di antaranya saya melihat ada orang yang uh, orang ini terlentang dia tidur terlentang. Kemudian ada orang yang berdiri di arah kepalanya membawa batu besar. Membawa batu besar. Jadi batu itu apa? Batu itu diturunkan, dilemparkan ke kepala orang itu. Pecah. Batu itu bergelinding. Diambil lagi oleh orang itu. Ini sudah hancurin kepala orang. Membawa itu besar. Ya, dijatuhin ke kepala ya. Hancur. Begitu kepala itu hancur dan batunya bergelinding ya, bergeser orang ini ambil batu itu lagi. Begitu dia sampai ke tempat orang ini yang pecah sudah kepala yang hancur, ternyata kepalanya dikembalikan lagi oleh Allah. Sempurna. Kemudian apa dia jatuhin lagi batu besar itu. Akhirnya hancur lagi. Seperti itu terus. Ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat. Seperti siksaannya. Akhirnya Rasulullah bertanya kepada malaikat yang membawa dia. Itu orang itu orang apa itu tadi? Orang yang di apa? Dijatuhin batu besar kepalanya, terus hancur. Kemudian kembali lagi. Kemudian dijatuhin lagi pakai kepala apa? Pakai apa? Batu, batu besar. Hancur lagi. Seperti itu terus sampai hari kiamat. Kata malaikat apa? Amma alladhi yuslagu ra'suhu ra bil hajar. Adapun orang yang dipecahkan kepalanya dengan batu besar. Fa innahu ya'khudzul Qur'an. Karena dia menghafal Qur'an. Ya'khudzul Qur'an. Dia belajar Qur'an, dia hafal Qur'an. Fa yarfuduhu. Tapi dia buang Qur'an itu. Wa yanamu 'an sholatil maktubah. Dan dia tidur. Tidak sholat wajib. Ngeri kan? Soalnya jangan malas-malas dia mulai. Terus malas, malas datang batu besar dari langit. Gimana? Mau kemana kita coba? Hah? Tiba-tiba begitu masuk subuh kok semua sudah pecah kepala. <Gül�> Subhanallah. Anda bisa merasakan dan membayangkan gimana sakitnya? Sakit enggak? Oh, Anda pernah merasa kok sakit. Bayangkan sakit itu. Subhanallah. La ilaha illallah. Ya, pertanyaannya sekarang. Ini subhanallah ya. Ini bab ini banyak ulama hadis ketika mensyarah kitab ini mereka bingung dengan apa yang dilakukan oleh Imam Bukhari. Sampai ada yang mengkritik Imam Bukhari. Sampai ada yang mencoba untuk memahami apa yang dimaksud Imam Bukhari, di tapi tidak ketemu. Ya. Hadis yang pertama tadi kita menjelaskan banyak ulama yang memahami bahawa itu adalah hadis tentang qiyamul lail salat tahajud. Sementara hadis di bawah ini itu adalah tentang salat wajib. Tentang salat wajib. Kenapa digabungkan oleh Imam Bukhari dalam satu bab? Tentu Imam Bukhari punya maksud. Karena Imam Bukhari bukan ulama kecil, ya. Sekalipun badannya kurus, tapi ulama besar. Ada ulama besar, tapi kecil. Kok bisa ulama besar kecil? Ya badannya aja besar, tinggi, besar, sehat, tapi kecil. Ya hatinya kecil, karena ilmunya kecil. Nah kalau ilmu itu banyak hati besar. Itu hatinya para ulama yang paling besar. Kalau hati kita ini kecil-kecil. Karena ilmunya sedikit. Ya. Jadi Imam Bukhari rahimahullah di sini ingin menjelaskan bahawa kedua hadis ini itu adalah hadis yang berkaitan dengan salat wajib. Itu yang difahami oleh Imam Bukhari. Ini kata Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah. Imam Bukhari memahami bahwa kedua hadis ini itu maksudnya adalah salat wajib, bukan salat tahajud. Bukan salat tahajud. Orang yang diikat ya, ditangkuknya tiga ikatan itu itu orang yang tidak salat wajib. Bukan salat tahajud. Tadi saya sampaikan banyak ulama memahami termasuk Imam Nawawi ini hadis yang pertama di siapa itu? Abu Hurairah itu adalah hadis yang berkaitan dengan salat tahajud tapi Imam Bukhari memahami beda. Imam Bukhari memahami ini hadis untuk salat wajib. Maka kenapa dia bawakan hadis Samurah Ibnu Jundab Anis salatul maktubah? Beliau ingin menjelaskan bahawa. apa yang ada di hadis Abu Hurairah itu bukan hadis bukan tentang salat sunnah. Bukan salat tahajud tapi salat wajib. Tadi salat salat wajib. Kemudian pertanyaan selanjutnya. Kenapa Imam Bukhari membawakan di kitab tahajud? Bukankah kitab tahajud ini salat salat sunnah? Kata Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah, beliau ingin menjelaskan dan menepis ya kekeliruan orang yang mengatakan bahwa salat tahajud itu wajib. Salat tahajud itu wajib. Karena ada sebagian ulama tadi saya sampaikan sebagian ulama ada yang memahami bahwa salat tahajud itu wajib. Kenapa? Karena di mereka ini memahami salah satunya hadis Samurah ibnu Jundab. Di hadis Samurah ibnu Jundab ini di sebagian riwayat tapi bukan di Bukhari, sebagian riwayat di luar Bukhari itu lafadznya hanya fa'in nahuya kutul Quran fa'ir fatuhu mu anis salah. Kenapa orang ini pecahkan kepalanya dengan batu besar? Karena dia menghafal Quran, belajar Quran, tapi tidak solat Tidur dia, tidak solat Tanpa ada kalimat maktubah. Kalau kalimat maktubah, sholatin maktubah, dia solat sampai tidak, apa tidak, dia tidur sampai tidak solat maktubah. Solat wajib. Karena tidur. Sampai dia tidak melaksanakan solat wajib. Dalam satu riwayat di luar Bukhari, itu lafadnya, Wayanamu عَنِ solat Dia hafal Quran, banyak hafalannya, paham Quran, tapi dia tidur, tidak melaksanakan sholat. Cuman seperti itu, tidak melaksanakan sholat. Sebagian ulama mengatakan, perbuatan atau amalan yang ditinggalkan oleh seorang kemudian ada ancamannya, itu menunjukkan amalan itu wajib. Amalan itu wajib, karena yang sunnah tidak ada ancamannya. Hanya sekedar anjuran kita diperintahkan untuk mengamalkan supaya tambah pahalanya. Ketika kita tinggalkan apapun alasannya, mau ada uzur atau tidak ada, itu kita tidak dosa. Karena sunnah. Nah ini kenapa ini diancam sampai dipecahkan kepalanya dengan batu besar? Berarti apa? Berarti orang ini kan tidak sholat malam. Hafal Quran tapi tidak sholat malam. Berarti sholat malam itu apa? wajib kata mereka sebagian ulama makanya ingin disanggah oleh Imam Bukhari ingin dibantah bahwa hadis Samurah ibnu Jundab ini ya diriwayat yang saya fahami yang saya hafal itu ada kalimat maktubahnya ada kalimat maktubah bahwa orang ini hafal Quran kemudian dia buang Al Quran itu dia tidur dia tidak jaga tidurnya kebablasan Sampai tidak solat, wajib. Sampai tidak solat, wajib. Jadi Imam Bukhari memahami bahawa dua hadis ini itu bukan berkaitan dengan solat tahajud. Tapi berkaitan dengan solat wajib. Berkaitan dengan solat wajib. Ini pentingnya riwayat. Di ulama hadis dulu sebelum menyimpulkan hukum. Itu apa di... pastikan itu kalimat. Karena akan berpengaruh terhadap pemahaman. Pemahaman itu mempengaruhi amalan. Salah memahami, salah mengamalkan. Salah mengamalkan, ya otomatis tidak ada paha, pahala. Itu bahayanya. Makanya Nabi di hadis Abu Rurah mengatakan, Saddidu wa qaribu. Luruskan pemahaman terus. Sampai benar-benar apa tepat pemahaman yang lurus. Kalaupun tidak dapat minimal mendekati. Jadi harus ada usaha, tidak boleh kita tinggalkan agama kita hanya seperti ini. Tidak boleh kita tinggalkan agama kita ini hanya hanya seperti ini. Karena kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala hari hari kiamat. Jadi diletakkan oleh Imam Bukhari di Kitab Tahajjud ingin menepis kesalahpahaman sebagian ulama yang mengatakan bahwa salat tahajud itu wajib. Ya, bahwa salat tahajud itu wajib. Sekarang salat apa yang ditinggalkan oleh orang ini? Karena di hadis Abu Hurairah mengatakan alaika lailun tawil, waktu masih panjang, dia bangun tidur. Salat apa? Salat wajib apa yang ditinggalkan? Kata Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullahu taala bahawa yang dia tinggalkan ini adalah solat isya. Salat Isya. Kita tahu ya, di antara sunnah Nabi SAW mengakhirkan salat Isya. Terkadang keumumannya Rasulullah salat Isya itu apa? Jam 10. Jadi orang apalagi orang Arab yang mereka mengatakan kami tidak ada pembantu karena orang-orang miskin. Ya kami kerja sendiri, akhirnya malam kecapean. Akhirnya mereka biasanya apa? Itu habis sholat maghrib, terkadang apa? Sudah ngantuk. tidur. Makanya kata Ibnu Umar, orang yang ngantuk berat tidur sebelum isya tidak ada masalah. Kalau dia benar-benar ngantuk. Tapi setelah itu dia bangun untuk salat isya. Nah, kata Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah hadis Abu anhu itu ketika seorang diikat oleh setan tiga ikatan di tangkuknya itu kemudian dia bangun itu dia tidur sebelum isya begitu dia bangun dia melihat oh kata setan masih panjang waktu isya masih panjang tidur dulu akhirnya kebablasan tidak tidur makanya di hadis samurah ibnu jundab an salatin maktubah dia tidur tidak salat wajib tidur dia jadi dua hadis ini dipahami oleh Imam Bukhari rahimahullah maknanya adalah hadis yang memberikan ancaman kepada orang yang meninggalkan solat isya. berarti solat wajib, bukan solat tahajud, karena solat dan solat tahajud itu bukan wajib, dia sunnah. Perkara yang sunnah tidak ada ancaman, tidak ada ancaman. Ini perselisihan Imam Bukhari memahami hadis Abu Hurairah dengan ulama yang lain. Ada pun ulama yang lain memahami hadis ini, hadis Abu Hurairah secara khusus, itu adalah uh, bermaksud adalah orang yang Meninggalkan solat tahajud. Adapun solat hadis Samurah bin Jundab, ya, ini mereka akhirnya bingung. Sebagian ulama kebingungan. Ini gimana ini? Kok ada ancamannya orang solat tidak solat malam? Ya, padahal ada kalimat anil maktubah. Maktubah Mak wa solat wajib. Kalau solat wajib itu yang ada ancaman. Kalau solat tahajud, solat sunnah, tidak ada ancaman. Nah ini yang difahami oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Dua hadis ini itu hadis yang berbicara tentang orang yang tidak salat malam. Apa salat malamnya? Salat wajib. Apa salat wajibnya? Salat Isya. Maknanya apa maknanya? Kalau seseorang itu tidur sebelum maghrib, afwan, sebelum Isya habis salat maghrib, belum salat Isya karena di zaman dulu itu apa? Sering diakhirkan sholat sampai jam 10 malam. Kemudian dia bangun. Dan dia sholat isya. Kemudian dia baca zikir. Kemudian dia wudhu sholat isya. Maka ikatan setan itu hilang. Ikatan setan itu hilang. Dan ini dikuatkan oleh hadis Aisyah anha. Nabi SAW bersabda. Man qama man sallal isya fi jamaah. Faka annama qama nispa layl. Wa man shalla as-subha fi jama'ah fakanna ma shalla wa fakanna qama jami'al lail Kata Rasulullah barang siapa yang melaksanakan salat isya berjamaah maka dia dihitung seperti orang yang salat tahajud setengah malam Dan barang siapa yang salat subuh berjamaah maka dia dihitung tadi isanya berjamaah subuhnya berjamaah lagi maka dia dihitung seperti orang yang melaksanakan solat malam apa semalam suntuk artinya cukup bagi seorang itu melaksanakan solat isya tidak ketiduran tidak tidur dari waktunya sampai apa sampai keluar habis waktunya kalau seorang melaksanakan solat malam solat isya itu sudah apa cukup disebut qiyamul karena qiyamul itu apa artinya Orang yang melaksanakan solat malam, solat malam itu masuk dalam solat maghrib, solat isya, ya, solat maghrib sama solat isya. Begitu kita solat isya, ikatan itu hilang menurut Imam Bukhari. Ikatan itu hi hilang, tidak harus solat tahajud. Kalau kita solat tahajud lagi, ah itu lebih apa? Itu lebih bagus lagi. Makanya orang solat isanya di apa, khusus kemudian berjamaah. Kemudian dijaga itu akan membantu dia untuk qiyamul lail nanti malam. Ya, qiyamul lail membantu dia. Kenapa? Karena ikatan setan itu hilang. Sudah tidak ada. Ini yang dipahami oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Jadi dari judul ini dari bab yang ke-12 ada hubungannya dengan bab sebelumnya. Sebagian ulama mengatakan bahwa qiyamul lail itu wajib. Akhirnya dibuat judul oleh Imam Bukhari rahimahullah tentang ikatan setan di tengkuk setiap orang. Bahwa maknanya kata Imam Bukhari ini bukan solat tahajud. Tapi solat wajib. Jadi tidak ada dalil maksudnya. Bagi kalian yang mengatakan bahwa solat tahajud itu wajib. Tidak ada dalilnya sama sekali. Ya, Hadis Abu Hurairah yang kalian jadikan sebagai dalil. Itu untuk solat wajib. Bukan solat tahajud. Apalagi di Samurah. Sekalipun di sebagian riwayat tidak ada kalimat maktubahnya, solat wajibnya, hanya solat begitu aja. Sehingga sebagian ulama memahami itu solat tahajud, bahwa orang yang banyak menghafal Quran, kemudian dia tidak solat tahajud sampai subuh, masuk waktu solat subuh akan apa? Akan dipecahkan kepalanya pakai batu besar. Ya, itu ternyata di riwayat Imam Bukhari RA yang dia hafal ternyata anis salatil maktubah Salat yang dia tinggalkan itu adalah salat wa, wajib, bukan salat malam dan tahajud. Sekali lagi, hadis Abu Hurairah diperselisihkan oleh para ulama, tapi ini penafsiran Imam Bukhari rahimahullah yang diringkas oleh Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullah. taala. Baik. Mungkin kita cukupkan sampai di sini. Ya, karena waktunya sudah habis. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis subhanallahu wa bihamdika. اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك قولوا ما تسمعون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته